Breaking news! Sarah Cleto has officially parted ways with Dr. Riek Machar's SPLMIO. She has just landed at Juba International Airport from the United States, ahead of her inauguration as the new Minister of Health. Charga kona liang be ka dial an chine liang ke ya khalang paiwan alarm ngai kona no chine chara lat ka kor jo ha meswa ano ke ka kor si cha kwain ka te bur kor si cha lat gona ken re kor te cha kwain cha kwat do mukta wala kwain dit ka sa Sudan cha ya kwain an kor mo cha ya kwain ka di ka la ka kor ten te kai wo an no mo cha kwain kai wo e cher ni cha le Sarah Cleto jan Sarah Cleto cha kwain la jan la kwar mukta pola poin discuss wa Sudan kello kan kor ka me cha poin ti wo ti lat wan ko chela da no cha bo chela da mo cha banok ka ki ko ta par ga te da duliana chela da mo cha jer chela da no cha bo ka woten man ken kono kula na je gano o mi ra je chela mi ka dwa la te nyong no de na mo kan konta nei te na go chine ban ke ya kalar nu pai to ga no an se ga cha kwa nyala kwar mukta pola poin discuss wa Sudan Jan point de chachup kwa juba anwala. Chachup kwa juba anwala ang mo changan ba jala lat keja. Ala kwar mukta wala point dit kasa Sudan kelyo. Jan tau chicha ban ka juba be ka merkama. Jan wa dia natan. Chai report no chachup anwala ka juba. Go nero de yanaling. Jan ka yoga chuwe che la da no che la da mo che er kan tam me che jo no che lat che na wanyok. An lor kamen chalat nya kon no wadia nya kan kona ngai bukan telar mi didit ka kor nin dang ro to buban ke ga kor chang wala na ma ja no go ne de ne ban ki ya ga ja an o te ka tang want to go to bo re nin te bukan tanda che ga mi che kona linga no ji Africa Union kan ji gat bi ko ka ju ba ka chang ka wano bana ka udin ka ju ba che kana lad no kan kwa go kana de kwar ai wotin cha yen kan dial Dega yek no nya kan gani chop ko juba. Kan ta me che yo no chi che mu chala Sarah Cleto che ai wo ke che bu par de mete ten che yer. Karla de chala ke ya. Namo a me lep kona ba ka bu kon lo da bu kona ngajen gwa mi tok mi che la tok. Ke cha no me je no bo let ko lar gano waje ka. Namo goro bu kon lo da bu kon je ka gwa da bu bana. Amiji ram tome gwe kejan channel man goro di ramat ka boname ko di channel mo di jab gor ko di subscribe and dejan kularam kel kejan boname and tene ya bako tega tuwan tilarong wa mo goro di channel mo di support bona and di wo ka gip ki gwa gid ni gwa mo di gib goro di to di kam channel ma ke support goro di kam channel ma and di jo to bongwa mo chla te adlong ka ta dun kel kane ya tema